Lebitso la ka ke Mmakiarabetse Ntsholo wa Mokwena, mme ke tlo balla ditaba tse tla latelwa ke moqapollo wa tsona hang ka mora ho balla tsona e leng mane mo he re utlwang ka beng ba tsona. Ke simolla ditaba tsena ka bohaba tsona. Kopano ya bana ba Pete e re mmuso wa Lesotho o folofele leraha ho buisana le wa Afrika Borwa ka ho khutla ha naha. Janki o teketse maparamente ya setjhaba mapaki a hore o ile a fuwa tjhelete khampaning ya le China. Setjhaba sa Tswenene se hlasetswe ke sefuba se matla, hloho le letsholo mokgotlong. Ditaba ka botlalo. Kopano ya bana ba Pete e re mmuso o folofele leraha o potlakele ho buisana le mmuso wa Afrika Borwa le mekgatlo ya matjhaba ka ho khutla ha naha ya Basotho e ileng ya hapuwa ke maburu dilengwaneng tsa ho feta ka mekgwa e supuweng ke Basotho ka hara tlhopho botjha. Tsena di hlahelletseng mokeng wa bafuputsi ba ditaba Maseru ka Labobedi la beke ena. Kopano ya bana ba Pete e re e tshwela ka sehlethelahadi sa mathe bokakailana ba Basotho ba reng Lesotho le fetohe province ya 10 ya Afrika Borwa. E re Basotho ba fadimehe ba se palame phiri e thekenyetsang ka morung hobane naha eo e shabile dihlodilweng le manoni a naha ena a ka kgolang Basotho bofumeng le hore naha ena e ka itshimatlela ha e ka fumana boetapele bo tjhatsi. Botso tse pele hore ke nako ya hore Basotho ba kopane ba bope maikutlo a tlanehelana ho mmuso empa ho kopana ha dinaha tsena tse pedi ho fetola ha province ya 10 ke boqitolo le bohlabaphio bo hlokang ho khuyeletswa tlaleho ka Serame Tau. Monghadi Makoro Janki ya ihlalositseng e le wa Mafeteng o teketse maparamente a setjhaba ka Laboraro la beke ena bopaki ba hore tjhelete e belaelwang e ntse hlatsuwa ke ofisi ya Tonakgolo o e fumana tlasa khampani ya Machina ya engineering moo a seng a bile a hlabisitswe thuto ka monkgwane ka ho ba kgahlanong le morero oo. A kena ka mohala lenaneong leo o re basebetsi ba tshwasa 1,200 a malodi ho tswa ofising ya Tonakgolo ebe ha kgwedi fela ba fumana moputso o kgahlotsweng le hoja mohiri a ile a re mmuso wa Lesotho o thusa dikgwebo le dikhampani tse ikemetseng. Maparamente a setjhaba a ne a ntse a lahla malepe ka morero wa lesupatsela o hlaloswang o ntse o lefella ba ka pusong basebetsi difemeng le dikhampaneng tsa bona le hoja ofisi ya Tonakgolo ka lefapha la ditjhelete ile ya latola ditaba tsena. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. Mekgatlo ya basebetsi ya Big Six, diphathi tsa dipolotiki, Basotho ba tshwentsweng ke ditjeho tse phahameng tsa motlakase, ba itsukudi le mekgahlelo e meng e re ho momela ha sepolesa sa Lesotho malebana le ho se tsebisa ka monyakwe o tlang ho isa lengolo la ditletlebo ho Tonakgolo Ntsokana Matekane mafelo a kgwedi ena ke sesupo sa hore se ananetse tsebiso eo. Moifo o iphatlaladitseng o entse tlamathata mokeng wa bophutselatsi ba Lesotho Maseru ka Laboraro la beke ena o bile wa ipiletsa ho mekgatlo ya matjhaba ho lebella monyakwe o hore e tlebe dipaki mohlaope ho ka hlaha ditulo tsa molao tse ka susumetswang ke ditsi tsa tshireletso tsa naha ena. Mekgahlelo e iphatlaladitseng e tla isa ditletlebo tsa yona ho Tonakgolo mohlamonene e kenyelletsa hara e meng mekgatlo ya basebetsi, Basotho ba tshwentsweng ke ditjeho tse phahameng tsa motlakase, makhanselara le baitshukudi, mme le tulwe ke ba Democratic Congress le ABC Kobotata ya Basotho. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya Modimo, thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Afrika FM ya Maobane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Lelapa la Phenethi le phuthiatsana Hajimisi Maseru le ga moradi wa lona ya kgweding ya boraro ya boimana o le nyameletse ka mohlolo ba le sepetlele sa setereke sa Maseru nakong eo a neng a ile o tlatsa foromo ya ho bona ngaka ka Labobedi la beke ena. Seponono Namane o re lelapa le ne le sa tswa fumana hore ngwanana o etseditswe ngwana ke monna wa Thabatseka ya tlileng motseng o ka hodisa dikgomo mme ho latela boitshwaro bo bobe ba ngwanana le se ileng sa bua ke Seapamere hore o tlile ho nyamella lelapa a hlahe ya se atimetse le sa le tshohile hore e sebe nako eo e fihlile. Tlaleho ka Serame Tau.
Lepolesa la Hamabote le re monna wa Tshenola Majodi Tshwene Maseru ya belelwang petong ya ngwanana ya dilemo di 15 ha ana ho qoswa lekgotleng ka hangaka e netefaditse hore ha tsohelwe ka morago a mehame thapo ya botona kotsing ya koloi dilemong tsa ho feta ho rialo Ntata Lehlatsipa. Ntata Lehlatsipa o re ha khotsofalla tshebetso ya sepolesa ka ha monna ya bolelwang o ne a nyametse ngwanana matsatsi a mararo dibekeng tse pedi tse fetileng ka morago mo fumana ba ya sepoleseng se ileng sa ba fa lengolo le tlatsitsweng ke ngaka sepetleleng sa Mamohato le tiisang hore phofu e betilwe mme le phofu e tshwa jwalo. Inspector Kotswane Ramakau ofising ya diphatlalatso tsa sepolesa o re peto e mefuta e mengata ha se ho kenya botona ka botshehading fela empa o tshepisitse le hakola ditaba ho batla taba ena ka botebo ho tla khutla ha morao tlaleho ka morao hlalele hlephe. Moahi wa Rothe Hasankwe Maseru o re o ngwetse pokello ya dithothokiso tse ka bang 50 tse saletsweng ke hore di hlahlojwe le ho hatiswa empa boima ke ho ya kgatisong ka ha phedisa lelapa ka temo le thuo ya bomaditshibana. Mamosotho Sekgonyana o re pokello ena ke ya Lesotho ha le keteka dilemo tse 200 Mogana Moshweshwe a ne a fihle Thaba Bosiu e leng tse kgutlisetsang Basotho methehong le Bosothong ba bona mme o sa kopa Mosamaria ya ka kenyang lehetla ka ha a sena potomane ya ho hatisa tlaleho ka Serame Tau. Ho sauka lefella ditshebeletso tsa Afrika FM ka Sipashifono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya ho letho 675 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Nkgono Mmathakane Lenkwe o re mogadiae Lerato Lenkwe o balehile lehae ha mo kgalemella ho nna a nyolosa a theosa ho sehare a sa hlokomele bana ba hae ba babedi mme o ba sile ka hara tlala ya bojadikata ka la bona la beke e fetileng. Nkgono wa Semphetenyane Mamenwaneng Maseru o re yana ha sebetse ebile o ntse a itshupa le ho sokola mokgwa wa hoja. Jwale Lerato o mosidile ngwana ya dilemo di 5 wa moshanyana le ya selemo di dikgwedi tse 8 wa ngwanana ka lebaka leo ba mo tsebang ba mo bolelle hore a kgutle a tlilo hlokomela tswala ya hae. Ditaba tsena di tlalehilwe moreneng wa moo le sepoleseng sa Dithoteng tlaleho ka morao hlalele hlephe. Mohokahanyi wa mokgatlo o moholo wa baitshokodi Kgathang Tema o re mokgatlo wa habo o tla kena kgabong ya ho matlafatsa le ho ruta ditho tsa mokgatlo ka molao o laolang theko le kabo ya mesebetsi mmusong e le ho di matlafaletsa hore tse ka kgahlwang ke ho hweba le mmuso tsa be di hlaketswe ke molao. Mamodise Lawrence o bua sena ka morago ba kwetlisong ya letsatsi ya bahwebi ba banyenyane hodima boithuto ba thekiso ya ditshebeletso le thepa haholo mokgahlelong wa botoloki ba molao ka sepheo sa ho ba hodisa kgwebong tlaleho ka Serame Tau. Monna wa Mohaladitwe ka thokwana ho toropo ya Maseru o re balebedi ba lefapha la phano ya ditokomane tsa makoloi Hafoso ba mo tokgoditse ba mo tsekisa ho hana ho ba fa masiba a dimpshe hore a tle a fumana ditshebeletso mafelong a beke e fetileng. Katleho Tlapana o re o ile a ntshwa moleng ke balebedi bao ba mo botsa hore na o kene jwang dikgorong tsa lefapha a sa sia boya terateng. O re ba mo tokgoditse ka melamo le ho matlama ka dihana mme o tlalehile ditaba tsena sepoleseng sa Mabote. Ofisiri ya diphatlalatso ya lekala la dipalangwang Ntumeleng Segge e tshwetse ka setlhethelehadi sa mathe ketso eo empa ya kopa le hakola ditaba ho di fetisetsa bookameding ba hae tlaleho ka Diteboho Hlakane. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Afrika FM diterekeng. Mokgetho wa puso ya dibaka Tswenene Mokgotlong o re setjhaba sa moo se hlasetswe ke letsholo sefuba le hloho moo mosadi le ngwana ya ka bang dilemo di pedi ba keneng sepetlele sa Mokgotlong e mong a tsholla madi ka Labobedi la beke ena. Monghadi Kgethabile Komane o re sewa sena se tla ka tsela ya ho tshwaetsana moo motho wa teng a qalang ka ho tshwarwa ke sefuba ebe hloho le letsholo le matla haholo. O re mooki o itse bokudi bona ha se ba ho nwa metsi a ditshila kapa dijo empa le sefuba seo ho bonahalang se le kotsi. Lehoko la ditaba le fetiseditse ditaba tsena lekaleng la bophelo le tshepisitseng ho di batla hobane le ne leso di fumane tlaleho ka Mohlalefi Gokoropo.
Boshwashisi bo eteletseng peleng nyawe e qosang dikgetho sefalane ya dilemo di 40 wa moyaneng Masemosi Mohalesuku ka peto ya mosadi ya dilemo di 40 ya mesosupileng bo retla ho ya ngaka e neng e hlahloba moqosuwa e se le teng Maseru mme e tla latwa ka la bohlano la beke ena. Moqosuwa o tla boela a hlaha kgotla ka la bohlano Novembara o kgutletse ka banneng tla ho ka tla le mokole. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Mme ke ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi, ditaba tsena di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Kopano ya bana ba pete e re mmuso wa Lesotho o folofela leraha ho buisana le wa Afrika Borwa ka ho kgutla hanaha. Janki o teketse maparamente a setjhaba mapaki a hore o ile a fuwa tjhelete khampaning ya le China. Setjhaba sa Tswenene se hlasetswe ke sefuba se matla, hloho le letsholo mokgotlong. Memento Homo Sig Transidi Gloria Mundi Exaltate Deo. Hai phaphathwe ho latela moqapollo wa tsona mo re tlang ho dutla ka beng ba tsona. Metsotso e robong pele ho hora ya bobedi re kena moqapolong wa ditaba hetse sa tswa di ballwa kwano re ke bone re tla tlo mathela ka mane ka mokgotlong ka mo re utlwang hore setjhaba sa ka teng le se hlasetswe ke sewa se hlaloswa lefu la le hlaloswa e le sewa se hlasetseng baahi ba moo Tswenene. Re tla re buisana mona le mo councilor re ke bone re tla re buisana mona le Ntate Re Thabile Komane ke yana le tla re fa ditaba tsena mamedi go tlo bua sewa sena ebe Modimo ka ba se qadile neng jwale sewa sena se batho ba seng ba tshwara ke sefuba hloho e bohloko le letsholo le matla le bileng le nang le madi ha re utlwa mona ditabana mamedi tla re bua le yana he ka taba tseo ho tla mona re tla bua le lelapa la Penety le ntse le patlong ya mogadi wa lona eo e leng Moimana ke mogadi eo a kgweding ya borawa ya Boimana o nyameletse lelapa ka mohlolo jwale le ntse le patlong ya hae le sa le biele le tsietsing e kgolo ho latela ditaba tse hlaloswang di le tsa bua ke Seepa Mere re ke bone jwale ha jwale he mamedi re ke le amohelehe ka moka ho marangrang a MRTV mabole ba dikang o ntse le teng ka mane ka Johannesburg Balfour Park o ntse buhile MRTV ya le ka teng Mogesi Mokwena le yena o ka tshenola Ntate Moalusi Mofokeng ka Roma o ntse buhile MRTV
Mankesi Mokone o Tajane Mafeteng, Tumelo Mothibedi o Maseru Motimposo, Tanki Mohodi o ntse a shebile le yena a le kao. Nthuseng Elizabeth Nketle o East London o ntse a mametse MRTV a le hona teng. Magasepile Malefane o mametse a le ka Masianokeng. Sesedi Mafika o re o mametse le ho shebella a le ka Thababosiu Boqate ha Majara mogorong wa Khotla. Matsita Khesa le yena o ntse a le teng ka MRTV. Gloria Lindiwe Sekadi le yena wa dumedisa o ntse a mametse a le ka Maputswe. Babalwang Kgereanye o mametse a le Bedford View. Steven o ka Lady Brand o mametse a le Lady Brand. Setshabelo le polisa o Mokgotlong Ntholehetsane. Molefi Phatshwane le yena ke eo bona re aska sala morao. O re njale Molefi Phatshwane Ndale Phatshwane Kabelo Noko Mama Tebele Makwai Walala Wasala Mokotedi Exinia Kanaledi Thandi o mametse a le Maseru Hamantshebo ke Thandi Pita Mabonolo Letiane o mametse a le ka Hammasana Makagabelo Kwenane ke Makabelo Kwenane sebata sa Sehloholo sebata le yena o re o ntse a ena le rona Tlotla mere lebiso ka Quting Masiriso Mphunyetsane ka Kwalabata ka ngwane Ntahlima hao o shebile a le kgalaneng rapela Ntlaitlai o ka Mohalesuku Magale bohile Tanki Hlobelo o Thupa Kubu ho kae wena Magale bohile ka mong ke ka haeso ka Thupa Kubu ka mo Ntshapeng Mmapa le yena o bohile a ntse a le qatsha sneke le ba bantle ba bangata ha re be mmoho he horenyana ya ditaba kgetlo di utlwa ka beng ba tsona jwale ha ba hlile ba nama ka tsona hore re tle re tsebe ho di utlwisisa hantle taba tsena tsa bona Sekgwane Ntsihlele o mametsa le Qoqolo Sing Nthabiseng le Phiane Sennene o ka Mokgotlong ho kae Mamedi metsotso e tsheletse pele ho hora ya bobedi ke sesenge nako ke mathele ka man ka Moqapolong he ke late ntate re thabile komane re tlo utlwa ditaba tsena tse etsahaletseng baahi ba tswenene ka mono ka Mokgotlong hore na ke ditaba tsa mofuta ofe tsena ha di le tjena ke nka papatso ka nqena ke tla gutla ke se ke na le yena re tlo tswela pele Africa FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo o keke wa bua ka Mosotho e be ha o ka mo Africa FM ya yo harari so ho tse no le tswa ka o tirisitse ke se go setsa ke todo se le ngwana wa le mo Africa FM ke phutsalatso e bolelang Basotho ke le kgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba senana o bana sona se o puo se taba le lesuo o tlo bua ka sena seo sela jwalo le Lesotho ka ba ka o ba tsona di le se ka mabitso a marena ka bona e ka di tsoro ke mo Africa he di papisele mo Africa o di se go he mona mashoto ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona boleki o etsa la tlo ka tsona mo tshana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana ngwana e hodile ha ka e be o gotse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela se le mo ya se sebeletsa mo akofisa merero ya na ntlafatso lo matlafatsa puso entle ya setjhaba ka setjhaba ka ne ba bizitse le lentswe la Modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boebedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metse le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi ke rege sekolo mo ga ka ba boitshupo ba hao wena ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba Mamedi kono mohaleng sentse ke na le ntate re thabile komane ke mokgetho wa puso ya dibaka wa tswenene Mokgotlong mo setjhaba se hlahetsweng ke bothata jole re tlo ukata ba tsena ka yena khotso wa ntate komane khotso ge o amohela ntate phutseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ame
le nna ke a leboga ka nnete gore ke mpe ke fumane ke baka le ona motswana ona ona gore ke mpe ke tlhaele ka gara kgwaele e godila Eya ntate. ee Mo o tsenene ke tsenene ho kae? ke tsenene Botjhabela Tsenene Botjhabela. iya mme jwale e sena le metsi e ka ba e hauweng ka ona ke metsi e ka bang 6 e tsheletseng Eya ntate. iya mme E le gore setjhaba sena se amehileng ke sa metsi ena e tsheletseng kaofela. ke sa metsi ena e tsheletseng kaofela le ena e ka theko baahisane jwalo le bona ke tlile ba amehile ka nnete Eya ntate. ka ha jwale go sebetsiwa masimong go na le mesebetsi e mona e sebetswang ka kopanelo tsena ya segatebedi ke tlwaeditseng go bontsho thwe ke metseletele barua Eya ntate. jwale ka batho bana ba sebetsa ga mmogo ba tshwaetsana ga bonolo fela ke Eya ntate. Fela bothata bo ha ile hantle bo qadile neng? bothata bona tsa bo ka di le go bonagala hantle sontaga re ne re nkile kare ke sefuba fela se tlwaeditseng se ne se fitlhe ya tshele sena se le dimagolo ka nnete Eya ntate. iya mme ha o a fitlha mono tla thola go gapeletse ngwana re lapa ka fela le bothile le fatshe ha ona o kanye mo le qadile pele ka motho o tshwarwa ke sefuba. iya Jwale ebe jo ka sona bile ho tsebahala gore tlile se tla tshwaetsana ha e monga ntse a kgwahlela pele ba bang ba se tla fetela ho bona. iya ntate. Jwale sefuba sena se tsamaya le hlooho. sefuba sena se tsamaya le hlooho mme ha o santsane o hlomamelletse hlooho ke eno se file ka letsholo le matla haholo ntate. go se ile kana le motswetsi ala kena sepetlele mane mokhutlong le ngwana hae a nang le dilemo tse 2 ba ntse ba tshwere ke rona taba ena eno ya sefuba sena ntate. Ba ileng ba kena sepetlele santse le yena motswetsi o le ngwana fela kapa hona le ba bang? santsane le yena fela ke ne sepetlele empa gona le ke motlileng gore le yena e kare o ya hampe haholo go ka nna go etsala ngaka tsa motshwara le yena ya ba fitlhetsana kwana ntate. e ne se ka o santse a tsholola madi ntate. iya Tata Khomane kopa o tshwara jalo fela ke fetisa dipapatso tsena tse kang nena fela hang ka mora tsona re tswele pele o se ka ba kwala mohala. thank you Ntate Mamedi hodima hloho ga ke ya bobedi ke tswa le mona fela ke tla khutla re tlotsela pele le ntate Khomane. ke mejolo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a ko mpolelele gona go etsala eng mo Please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fei yo morena o wela ke pelo go ba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubela o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu. Lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. ya ho phethola lekoto ra setla ka lwetse e tshwasitse ha re ntseng mehumari ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di mafume kapa di robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehuma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho ha ona letho
tshelela ha gona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mogotlong le lona ba dibaka tse ding ha re lefe morao. Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tjhori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo. Mo Africa FM nkokonono ya kgaso. Phutsalatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM mane di metsotso e meraro ka mora hora ya bobedi mo le mona ke ntse ke na le mokgethwa wa puso ya dibaka wa tswenene ke mong hadi re thabile Komane re tswela pele he ka ditaba tseo tsa tswenene ntate Komane ntate re tswele pele jale ngakeng ho itse bothata keng ha motsotsi a se a ile teng batho ba ba fihlile ngakeng mona ntse a bole go se sefuba se le hlile ke sona se matla ha ona le sengwe ke bona haranye ka ba e teng kapo e ka ba mohlomong ba se ke metsi a mare a ditshila ile ha ona le go bonwa fela go ke sefuba se kotsi se matla haholo o bothata ha se metsi ha se dijo mohlomong ka ba mohlomong ba jele bontho e ba nyeila ba hlola ya nna ile ke tawa e ne ho fela sefuba se dima haholo ya ndadi tsena di tla hona ngake mo a neng a ile teng ke sepetleleng sa Mokgotlong ke sepetleleng sa Mokgotlong lo ra ba le ntsale sepetlele ho ntsa le sepetlele hana e sala ikena neng ka la bobedi ke le la bobedi ya ndadi la bobedi le gore ke maobane ke le maobane ya ndadi ho ralo jwale bonyane sepetlele se reng na ho sona le mekutu e ka ba mohlomong kapa dikgato tse tlang ho nkwa ho bona hore ba boemo bo bobe hwa taolong ha ke bone ka re ke ntse re ba sempe re hlolle ho duma khoa kana hala ha se re le mo ba tlang tla ke ba etse kgato tse ding tse itseng ho ke ra ka le tsa mona ke mona ha o finyane mo ya ndate ke mo bolella hore re na le batho ba bangata ba kulang ba tshwereng ke yona sitiana ena ya ke le ke kopa ke le fulena ya ndate ke kopa mpa ba kgathanetse ka ha jwale ke maqheku le maqhekwana le bana ba banyane hore kaofela ha hona batho be se ba siang ha se ke se fitla fela tso ya ndate jwale ha ba kgone hore ba ka ile fihlella setimane sa kote ya ndate ke re bonyane kolo impe itle le dingaka mpe ba re kopane morene mo re go tshwarele dipito hana teng e le go batho bana ba tla ba kgone ho fumana kalafo ene ba etseng ya ndate jwale ya ba ba ka nnete o tlo hlola ko ana tla ka bua le beng ba hae ba ka hodimo ba mo kametseng mohlomong ha se ba dumetse ko hona a tla etsa taba e jwang ya ndate ya no fela jalo ka nnete ha ke so ba ke thola tale ho tswa ho yena ya ndate fela hela ha go la ditaba le la phothoma bookamedi ba lekala la bophelo hle ke re phala lekala la bophelo mme Mateboho Moseba kwa tshaba hlalositse gore ditaba tse tsena di ne di so fihli ofising ya habo empa ha ile mona ba se ba di fumane o tla taba ena e tlo batlwa ka botebo jweletse bore ho shejwa gona ho ka itsuwa jwang hore tharolletse bo fohlaha ne ka nnete ha ba re di ba se ba ha ba fihla ka pele ho gone ya ndadi ka nnete se tla kwa re ikutlwa le gona hore ke batho ya ndadi ke le tsela ke tswa sinya bukulong mara bona bo ba sefuba se matla se ne ke tlo ka diphafa ke bolela ka mokgo ke kodileng ka teng nke be nga tsoga ke di ka ke mafu ana ne ka ngabo sefu ya ndadi ya ke ndo se samba na tsino sella ka ne dira ga fika wonna ke la ka botha le mofumari ya ba wa kula le ngwana ba tsoge ke sona ha ona ya a phegola nyemong ka ba thusa nyemong hore a tsowe hele ya ndadi bana ba jile diphoofolo fela gana ha ba bang o butia bona se bile ba dilata gobane ba hlola go tsamaya ke taba ya letsholo le matla haholo hele sana se gomela se hlotse le wena o no go kwakwagire bo ke le ka nka megale ge ba tseng bo diphefo
mangana re ra fika sentho hele ya ntate tsona tsa dinle ke tswang ke ikutlwa ga ka nnete ka bophelo ke bo se o nkile nako e kae sengukile matsatsi a mabedi ya ntate ke hlile ke sena matla oa oh no ya ntate ha le bosigo mapedi a tšhoga ko bona o no sa ga ko ba boga bana goga empa banyane le ha ho le jalo ha ho na batho ba seng ba tlalehile ba timetse a kere ba timetswa ke lefileng ka nnete ba hlaelang bakeng sa bo timela so ka ge fumana tlelo tse jalo ya ntate eya gele tata komane ha re tshepe ntate gore ha se le mona o hlweletse hodima qhwa ena e mo Afrika taba ena e tlahle e phothongwe lekala la bophelo tlahle le bone hore le phamolela hodimo ntate ho thusa baahi bano ba ka mono mme ka nnete ke tla leboha haholo hlenne ya ntate eya re ya leboha ntate re ne re hokahane le wena le lona lekala la bophelo ho fumana hore na ebe dikgato di se di le pele ha kae ke le buile mme wa ha leboha ntate ntate mamedi ke leo he lefu le letjha wa utlwa jwale tjhe ke sefuba se tlwaelehile se tsamaya le hloho e hlaloswang e le bohloko le sona se o katla hore o roba lefatshe ntate re thabile hore ona ithoka yena ipolela hore yena ha se motho a ka banna tsamantsa tshwarwa ke difuba ke ntho tsa bana empa hore itse se mo fihlela tlameha ho bothafatshe jwale se tsamaya le letshollo hape le na le ho ba bang le se le na le bofubedu e hlile ke bothata fela empa hele ka la bophelo se le tsebile taba tsena mamedi re tshepe gore le tlahle le tlole matjato ho bona hore baahi ba fumanelwa thuso le hore le tla se ka la tloa la ata ya ba lentse le kekela la qetella le se le naha ena kaofela le fumaneha hohle mona e se le bothata fela e le sewa e le katla ke le buba mamedi re ha le jalo he metsotso e re bong ka mora hora ya bobedi ke fetela ntlheng e nngwe mo re tlang ho buisana le mme Seponono Namane ka ditaba tsa moradi wa bona ya dilemo di 13 yeo e leng boimana ya kgweding ya boraro ya nyameletseng lelapa ka mohlolo tla re fata ba tsena go utlwa gona ha o thunyemetse ka mohlolo ko ba nyametse jwang neng ho etsa tsebang tabeng tsena kaofela ke nka papatso hape ka nna mamedi eo e tla re ha ke khutla ka be ke na le mme Seponono jwale re tlo tswela pele hopola hore ga ditaba e ntse tsheditswe ka matla maholo le ka motlotlo ke lekala la bophelo le ntse le letsholong la ho enta bana ba qetang ho hlaha ho fihlela ho ngwana ya dilemo di 5 ba entelwa lefu la maselese le la rubella jwale hentse le tlhokomediso hore be ke ena kaofela ke ya letsholo le eno motswadi motswetse mohlokomedi bonkgolo hle ba setseng le bana bano ba banyenyane ha emono atametsa ngwana haufinyane ditsing tsa bophelo ba o fumana diente tseo he molemong wa bophelo bo botle le hore ba se ba fumana tshwaetso ha bobebe ya mafu a ka ngwana ao mamedi ke nka bapatso ka nna he ha ke khutla ke tla be ke nna le mme Seponono re tlo tswela pele Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo mo Africa FM nkokonono ya khaso mo Africa FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo mme ke wa bua ka bosotho e be ha o bua mo Africa halali so tse mo ile tswa ka o tsana jalo ka bapatso mo Africa FM ke phutsalatso e boulelang Basotho ke lekgolokwe ha re le bangata re makgolokwe Sesotho lona ka nepo hantle le re batho ba tsene ba senana gobane sona se bophelo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka ubetha baka bofolo ba tsona di le se ka mabitso a marena ka bona e ka dithopo ipapisele mo Africa hona jwalo o hodise go he mona mashoto ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona boleki o etsa la ka tsona mo tshana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana ngwana e hodile ha ka kang e be o gwetse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena
Sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang ho akofisa merero ya naha, ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba. Ka nnete ba bitsitse le lentswe la Modimo ka nako tsohle. Wena Mo Africa FM ebile e na le boebedi diterekeng tsohle tsa Lesotho, metseng le metsaneng. Wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo, kereke, sekolo, moga kapa boitshukudu ba hao. jwale ke ba fumana jwang? Letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle. Mo Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. hela mamedi metsotso e 13 ka mora hora ya bobedi. Mme Seponono ke o jwale a kwala mohala ha sa batla ho bua le thole rona jwale hodima ditaba tsena tsa moradi wa hae ya banyameletseng ka mohlolo wa moimana ya kgweding ya boraro. Mme Seponono ha ke moletsa ka thoko mona o re fela ngwana re mo fumane a kwala mohala. Ke khutlela ho yena ka kgopola hore mme ke a kgola ha utlwa ha ke re a ere ya moyeng he re tsebe ho utlwa o hlalose hore ngwana le mo fumane ho utlwa gona le mo fumane ho kae mme o sa kwetse mohala. Ke khutlela ho yena ke re utlwe e lile habedi fela a kwala a hlaki ba mohala o no kenang ho yena mono kgatlo la bobedi a utlwa mono sa o kwetse vele mamedi. Mme Seponono namane o no tlisetsa ditaba tse tsa ha o phutsela tso mmo jwale ha o se o sa batle ho bua letho o bolela fela ngwana le mofumane o kwala mohala o dropa di mehala e kenang mo ke taba tsa mofuta mang jwale tse mamedi ke hore taba tse je ke tsa mofuta mang jwale na hore ngwana ba se ba mofumane jwale ka thuso ya phutsalatso sa le go heletsa mo hore ba nyameletswe ke ngwana ha sa lokela ho tla hlalosa go utlwa gona ba mofumane ho kae a le boemong bofe ha sa batla ho bua letho jwale o sa kwala mohala wa hae o kwala mehala ya phutsalatso ha e moletsetsa ha sa batla ho bua letho. Mme Seponono namane le thuseile jwale ha o sa batla ho bua letho phutsalatso mo ka taba tsa moradi wa lona. Empa he le ha o le jwalo hai mamedi ke taba tse kgatha tsa matla tseo he tsela ya kwetse mohala ka yona ka nnete ha se tsela ena le khotso ho hang. Jwale ha re tsebe na mme bothata bo hokae Chentwa na e batla o ifumane o thuseile o mathetse phutsalatso mona ho tla kopa thuso hana le tsietsing o thuseile ka yona ha sa batla letho jwale ke o sa kwala mohala. Ha ona taba mme Seponono namane ka mono ka phuthiatsana mazino te hajimisi ha sa batla ho utlwa letho la phutsalatso re ya mofeta e re lo jwale mamedi hona le mme mona wa motsetse ya tlokopa thuso ho wena o le momamedi o tla tla taba tsa hae mona o na le ngwana ho yena mono ya nang le selemo le dikgwedi jwale o le thulana le bothata bo wa tla bo hlalosa mona le hore na thuso yeo a kopang ho thuswa ka yona ha tlile phutsalatso kwano ke ya mofuta ofe jwale o tlo tsebe ho mo thusa he e ra jwale ke nke papatso mona ha ke molata kapa ke hle ke re ngwane so ka mo he a o se re thabile atametsa mme re tlo tswela pele re ke bona ka mona Mme Seponono e bile ho thu fihlile mona maobane mona phutselatsong a itshela ka dikgapha go nyameletswe ke ngwana ka jalo ke o sa kwala mohala ka tsela yona eno fela ngwana o mo fumane sa bile a kwala mohala ha sa batla ho utlwa letho e re ke tsena fela mamedi ke nke papatso mona ha ke tla ke bua le ausi mogo ka kwana ke nka ke tsale mona fela ke a khutla he wesho nna ke mametse sale mo ya segawo he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.africafm.co.s ke bala ditaba ke mamela manana wa fetileng ke dula ke le sedila ditaba tse ntšha le tse ipetsang o tshwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tshwa jalo mamela putsaletso ya hao ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng taba tse monate ke tse reng Mankutu Mpudi ya Korutshaba Motwe Sibaleteng putsalatso e kgolo e phatlaladitswe ke bana ba laolang ditagaso e sotse mona momamedi wa ho itlhomme pele he mona mashopo ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lona ese mona boleki o etsa la ka tsona mo tsala go ngwana ka a go bone khobo ya ngwana nona e hudile ha ka e be o gwetse ka enge ke eteng
O tlo bua he o kopa dithuso o ska ba etsa ntho ya etsa ka mane ya go etsa sena ke sona ona o ka mane dia tla o thusa ka ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba hantle ka di babitsitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebekeng tsohle tsa lesotho wena ba patale mo Africa FM o hodise kgwedi ha ke tlo hlahisa ba belo pepile ngwana o ga ka ba boitshupo ba ha ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba kana o itse mme mo goma o tlo buela sepe mona Mamelo Afrika metsotso e le 18 ka mora hora ya bobedi ka mona ka diphutsala ka diphabosing tsa gaso ke na le ausi mogo Galejwe ke wa Morija ke Morija kae letlapeng a tlo be ha ditaba tsa hemana ko ba thuso fela ka bokhutsane fela a re fe gona ho etsahala jwang ausi mogo ha ke tlo ke hlakisetsa mamedi ga ke tlo hlahisa marang mona jele ka lebaka la go ntse bepile ngwana enwa e monyenyane ha ke re mme ke me isa mamedi he o tswele pele go hlalose gona go kopa thuso mofuta o feng kwa ke go kopa thuso hore na nka fumana bulo kae ho etsahala jwang hobane mo ke dulang teng a ke a tshwara hantle mo dulang teng ke kae kwa di ke ha mang a go kopa motho ke mang di kopa motshwane ntate wa ngwana o go re fe ditaba tsa ho hantle na ho etsahala jwang o mme dilemo di kae 25 ntate wa ngwana ke dikopo ho etsahala jwang a tlo supporta ngwana ba le ke tlisitse ngwana habo jwale ha ke fihla habo ke le ka siya ngwana beke kaofela o buela tshepe mo ke le ka siya ngwana beke kaofela ebe ho bonahala mona mo mahokela le morena ba ileng ba hlokomela go setse le ngwana ena na sena bothata ne go dumellana ka go le ko siya le ngwana ba ikisa maponeseng a ke fihla maponeseng ba bolela gore ke sile ngwana sa le ke ya beke kaofela ebe ka nnete ke a hlaha ha ke hlaha taba tsa rona ba di sebetsa maponeseng ka Mantaha ba tle ke tlwele ho mosia le ngwana ho bona le bothata empa hana bothata nna ke bone ha re tla tabeng ena ya hore ha ona mo dulang he le ho etsa le bang eso ntse ke dula empa o tsitsa se ka nna etsa jwalo o tsebo buela tshepeng mo ntse ke dula empa ha ba thabele ngwana ne ke dula le molato ke a kgwa ke tsona taba tsa support sanda ho nda to ha ya mo tsetse letho mme wa ha o ntse le teng jole mme wa ha o tibetse heno kapa ho etsa le bona wena a kgethileng fela ho tsamaya ka ha ntebela nna ke kwa ha ne ke tsela go dikisa ngwana jole ha o khutlele heno ke ke tsofa ba ja sa mojao jole o tlo etsa jwang a o simoga o tlile masego mona ba di thusa tsa tse nka di fumana hore na o ka dula kae hlalosa holonyana ke kopa fa mo nka fumana hore na nka dula kae la nka fumana mosebetsi wa diphiso mesebetsi ya nakwana jole o batla mosebetsi mo o dulang kapa o hloka motho a tlo o fa ntlo o tla dula mahala o sa lefe ke le bontso batla mesebetsi ya nakwana oho Mamedi ha ke tsebe ha ka o haeba wa mo utlwa hantle a o simogo o batla motho o kopa fela motho ya ka mo thusang ka bodulo ha a ntse a batla mesebetsi ya nakwana ha o finyane mona masego o na le bothata ba go khutlela habo ha hlalosa ka mane o itse ha ba phedisane hantle le yena ga itse di ya hae le nkgono a gere wa me wa ha itse ntse sebetsa Afrika borwa kwana o tla ka dinako tse itseng fela jale ha o sa le bonolo kwana lapeng o tlile a go tlisa ngwana go ntate wa hae le teng a fihla thulana le bothata o kopa o thusa fela ka motho ka mo fantlo ya tla nna patehlo ho yona ha ntse a batla mosebetsi ka ba mesebetsi yana kwana ba jale o ntse na le ngwana monyenyane a sa tsebeng gore na ha ya mosebetsing o tla mo sia le mang ha ke re phethela he go kwena o re
ke tla leboha motho a tla nthusa. Na o na le mohala wa letsoho? Ke na le ona nna. Oho, e le hore motho a ka lakatsang ho thusa tla letse ka mane ka lehakweng la ditaba re tla mo se re mo fa dinomoro tsa hao. Ho lekile he. Re tla utlwa o tsontse ithuletse hona ka ntle mona fela ha o ka hlaha motho ona ka mona re tla utlwa he. Ka leboha. Mabedi metsotso e 22 ka mora hora ya bobedi ke Memo Khora Lejwe wa Morija Letlapeng o kopa thuso fela ya motho ya ka mo thusang ka bodulo ha ntse ya batla mesebetsi ya nakwana kwano Maseru molemong wa hae le lesia lena le selemo. Mamedi re setse ka metsotso fela e ka tlase ho ye mehlano nka o fa he wa re letho ditabeng tseo go bileng ka tsona hopola hore re buile le ntate re buile le ntate re tlhabile komane ka mane ka Tswenene Mokgotlong ya ne re fata batsa hore ka ne setjhaba sa ka mo ka Tswenene e nang le metsi e ka bang e tsheletseng kaofela se fatshe boholo ba sona ke sefuba se matla se tsamayang le hloho le tshollo le bileng le tsamayang le bofubedu. Jwale ngakeng ho hlaloswa e le sewa se bonahalang se le teng sa sefuba ha se hobane ho ka thwe hona le hophoso ho ba ho jeleng kapa metsi a ditshila e hlile ho hlahlojwa fumana hore ke lefu le teng la sefuba se teng ha jwale ka mane ka o Mesiponono ka nete ya ke o jalo sa re phoqile o thuseile jwale ha sa batla hore letho Momamedi Khotso Momamedi dumela chikaniti yena ha ke tlo e mamella Momamedi Khotso ke Mmarato Ntate Mmalerato ke dula Masite mona ha e se ke gothe ya ntate ka Tswenene ka kwana ke mathata ntate ka Tswenene ke mathata ebo re ke tsitse taba tsena e hlile taba ena ya sefuba ke taba e teng ho bona la e hletse na ena kaofela ya ntate zila ka sa ngotla le ke teng kaofela go la ana bala go le di ditsi heli la ana bala ke na soya sona e di yaho ya ntate ta di le mo tswa ke go ta di le jwale bothata bo teng ha o ya mane ditsi ho du se le tswa ka matsatsi go geze le mogao tjena ya ditsi ha o ya mo o na le o kula ho du se le tswa ka matsatsi o tlane o tlene da jole wa kula na ona le motho a se ba na o tlo kula ne Ntate Mmalerato ga le barisele ba bana go ya fokola ne se ke ba dikela ka ofela ya ntate ka horolotsa Momamedi Khotso ha be le gona be nyekanye ke nna matya ya ntate mama di phakisi ntate Phakisi le supapela me ba ke ga beso le supapela ke mo mehlolo yohle ya Isiraele e tla bona la folo tsena Mokwena ha ke a bua ka tsona re tla di bona mo di tla hlaha teng okay le ka peto tona di ba rue fela empa ha ke a qoqa ka tsona mona ho renya ditaba ke a leboha Mokwena ke a leboha ntate re bua fela ka tseo ke qoqile le beng ba tsona ka tsona na di Phakisi Momamedi Khotso dumela nna dumela magadi ha se na ke matse ke ngalo ba nti hai kena fela o no hlokwa le ka morao mme ha o kala o ka go mohala o kene fela o hlokwa le ka morao ke ne ke sa utlwe go tsaka bua le Mmelegato ha ka go patisa ha ka go patiso ha tsanetse lu punyane lo gampa le bo fela la ke ngale je Mmelegato ha ka Mesiponono Mesiponono wa ne suhle ka gampa se di taba tse hande a se ka etsa jalo ho sa ka go patiso o ta tswa kae o fihlile mona mme a itshela ka menyepetsi ya letloko le tsietsing e tshabea ha se tu wenne Mesiponono ha se tu ga leboha mme Momamedi Khotso o wa sa bula ka le dintitemo ya ntate ke jana o Mesiponono
bomme seporo ke bala bere ga ba le mathata ba kotse ba botsa gona ba founetse moafrika ba tla mo go tsa ka mogolo ga ba ka ta o thusa ke ba etsa ke ga se batho ba sebedisang phutsela tsena ba batla fela go sebedisa ba le mathata ke batho ba jwalo ba ke a leboha ke a lebohandade Tata Tumelo Mothibedi o re o kwatile mme Seponono a tla re phoka ka phuzelatso ya rona o kwatile re re makgetha go bokulo bono bo teng habia bola ba fa mathata bana ba tsholla batho ba holo ntate o bua nnete ha ona o etsang o ha hona ya o kanye mong ha le se le fihlile hore ke mathata fela khotso ndade Dade Momamedi dumela Hela ho etsa la bana mo Khotso Hai se ditsa tsena bile mamedi a tseba ha ke sa tseba jwale ha ke sa tseba ha di se di kena di gwalelana tsena bile e ba mathata fela Momamedi dumela Maya Ndade Ndade le ngwane ga o ga mapa mo kana tshebe ndade ya na o nna o le nna kono ndade Mel bona na ska za ya le ya mono no asimo ba palwa ha go dile tso mo Afrika ha ba palle o tla le mala ide aska ba za ya ro ne ha ba ke tso ha be di se ga mo a go di tso mo Afrika ya le ba palla mo na le ba ba so ka mo ba ka tso aska ba za ya le ida o sa mo sa ka ni a sa tsanya a kella ne ka ba palla ke na ta ya le bua re le bohandate Amedi metsotso e 29 ka morago ga ya bobedi ho etsela jwang khotso